Ceannais Shligigh. Tá Aengus Ó hEochaidh ag tráchtaireacht. Tá beirt de na tosaithe is fearr sa gcontae ag Naomh Muire le Mark Breheny mar leath-thosach láir agus Stephen Coen sa líne lántosach. D'aimsigh an bheirt seo 3-9 eatarthu nuair a d'imir na foirne seo a chéile níos luaithe sa chraobh. Sé Johnny Martin duine den bheirt atá craobh contae aige ar an bpainéal agus sé caiptín na foirne. Anois, seo foireann Tobar an Churraigh agus fuair siad an ceann is fearr ar sheaimpíní 2013, Tourlestrane, sa chluiche leathcheannais agus le taispeántas iontach ó David Kelly fuair 2-2 dhóibh ar an lá. Níl aon athrú eile don fhoireann a thosnaigh. Mar sin, réidh chun tús a chur leis agus í caite isteach ansin ag an réiteoir, John Gilmartin. Bhí sé mar réiteoir an uair deiridh a d'imir na foirne seo agus curtha isteach ansin agus teacht amach smachtaithe go maith ag Dermot Walsh. Walsh amach anseo do Gary Curran. Gary Curran, breathnaíonn sí sin go maith. An chéad scór faighte ansin ag Gary Curran go Tobar an Churraigh. An cic amach teacht ansin, Mark Rooney, níl an ceann sin thar mholadh beirte, smachtaithe ag Lynch. Jonathan Lynch teacht amach léi, ina dhiaidh tá Gary Curran, Lynch isteach i lár na páirce ag an bhfear mór ansin, Brian Smith. Naomh Muire ag ionsaí anois le John Davey agus fós acu Johnny Martin, an captaen, ghnóthaigh sé craobh an chontae i 2001. É féin agus Mark Breheny an t-aon bheirt gur ghnóthaigh craobh contae le Naomh Muire. Agus anois, siod fear atá contúirteach. Siar anois, Colm Egan, siar do Coen. Breathnaíonn sí go maith uaidh Coen, tá na foirne ar comhscór ag Stephen Coen. Fear atá taithí idir contae aige. 2-6 fuair sé an uair deiridh d'imir na foirne seo, sin scór maith uaidh. Slua maith bailithe isteach go Páirc Markievicz. An craobh ar siúl i Sligigh ó lár mí Bealtaine agus inniu an dara lá Deireadh Fómhair a chríochnós sí. Ceann sin curtha isteach i dtreo an chúinne. Is teacht amach léi déanta go maith ansin, is teacht amach léi. Tá Kevin Coen agus Naomh Muire ó sin ceann contúirteach David Kelly istigh. Deis ag David Kelly ar chúl! Tá sí curtha thar an trasnán. David Kelly a fuair 2-2 sa chluiche leathcheannais agus bhí an t-ádh dearg le Naomh Muire nach bhfuair sé cúl ansin. Tá botún i measc na cúlaí ansin agus tá Kelly chomh maith nó ainmníodh é mar All-Star cúpla bliain ó shin. Mar sin an bháisteach ag teacht síos agus an cic amach teacht ó Mark Rooney. Foireann óg ag Naomh Muire, leagtha síos agus pioctha ag Jonathan Lynch. Lynch lena chois clé. Á, sin pas deas i dtreo Stephen Coen. Deis ag Coen a dhul i dtreo na postaí, pointe lena chois deas, faighte gan aon ceann lena chois clé anois. An brat bán á ardach arís, na foirne ar chomhscór. Stephen Coen. Craobh an Chontae á chríochnú inniu tar éis 5 mhí. Tháinig an dá fhoireann seo thríd dhá ghrúpa deacair Naomh Muire. Bhí siad ar bharr an ghrúpa le cheithre bhua as cúig. Tobar an Churraigh, chríochnaigh siad sa tríú háit. Chaill siad dhá chluiche, bhí bua acu i dhá cheann agus comhscór i gceann amháin. Anois Naomh Muire ag ionsaí. Davey amach ansin i dtreo Mark McGoldrick. McGoldrick, bhí an uillinn sin an-ghéar. Agus tar éis 24 nóiméad, tá Naomh Muire gaibhte chun cinn arís, 3 phointe idir na foirne. Sin é bainisteoir Naomh Muire. Ceann sin isteach ansin i dtreo Tobar an Churraigh. Deis eile agus pointe eile faighte. Stephen Matthews an t-am seo, laghdaíonn sé an bhearna go 2 phointe. Tobar an Churraigh, bhuail siad Tourlestrane, seaimpíní 2013 sa chluiche leathcheannais. Bhí siad rómhaith go Ghaeil Naomh Molora sa chluiche ceathrú ceannais. Bhuail Naomh Muire, bhuail siad Naomh Eoin. David Kelly anois. Go leor spás fágtha anois ag Kelly. Céard is féidir leis a dhéanamh? Ceann sin curtha isteach ag Kelly, Joe Morahan, agus breathnaíonn sí sin an-mhaith. Tá sí thar an trasnán, Morahan ag aimsiú an scór cruthaithe ag David Kelly. Ag dul i dtreo an bhriseadh ag leath ama anois. Breathnú thríd na leabhra staire, Naomh Muire, tá sé buaite acu 10 n-uaire, é buaite 19 n-uaire ag Tobar an Churraigh. Chaill siad an cluiche ceannais in aghaidh Tourlestrane anuraidh, Stephen Gilmartin, an dochtúir, agus anois Brian Curran, Brian Curran leis an scór! Cuireann sé 2 phointe idir na foirne. Cic amach teacht ansin. Agus briste síos ag Gilmartin, pioctha suas ag David Kelly. Pas do Dermot Walsh. Déanta go maith ag Walsh, Caolan O'Grady seasamh roimhe ach tá Walsh tar éis éalú uaidh. An pas curtha thríd i dtreo Matthews, Stephen Matthews amach anseo do Brian Curran, deis ar chúl, cúl cinnte! Cian Killoran a aimsíonns an cúl théis 36 nóiméad. Níl sé ach tagtha isteach ar an bpáirc agus cúl faighte. Gluaiseacht álainn, fuair sé an pas uaidh Brian Curran agus ní raibh duine ar bith ag seasamh sa chúl. Cúl an-éasca. Deis eile ar chúl. Tá an dara cúl faighte ag Tobar an Churraigh. Brian Moran leis an gcúl. Agus tá rudaí titim as a chéile go Naomh Muire. Tobar an Churraigh ar ndóigh, club iomána chomh maith. Anois freagra ag teastáil ó Naomh Muire, deis anois acu ar scór. Stoptha ag an gcúlbáire sin, sin Daniel McDonagh. Níl an chuntas glanta fós. Mark McGoldrick siar ansin i dtreo Cian Breheny, curtha thar an trasnán ach sábháil maith istigh ansin ón gcúlbáire. Cúpla scór eile ag teastáil ó Naomh Muire anois. Agus b'in Christopher Kelly sábháilte lena chos ansin ag an gcúlbáire. Tháinig sí amach chomh fada le McGoldrick agus chuir sé siar i dtreo Breheny agus ansin laghdaíonn sé an bhearna píosa beag. David Kelly, caithfidh sé a dhul siar i dtreo an fear mór lár páirce, Stephen Gilmartin, fear a bhí ag coláiste i nGaillimh agus a d'imir peil Chorn Mhic Uidhir le foireann na Gaillimhe, Daniel May. Faighte ar ais arís ag Gilmartin. Taithí idirchontae ag Gilmartin ar ndóigh. Fabio Cretero. Siar arís i dtreo Cretero. Agus Tobar an Churraigh, tá siad ag tógáil t-am leis. Stephen Matthews. Pas uaidh Matthews i dtreo David Kelly. Bhuaigh sé Craobh Chonnacht i 2007 le Sligeach. Breathnaíonn sí sin go maith. Á, sin scór álainn uaidh David Kelly. Agus Tobar an Churraigh, tá siad ag tógáil t-am agus tá siad ag aimsiú bearnaí. Na tosaithe is fearr sa gcontae le feiceáil anseo, Breheny agus Coen go Naomh Muire agus David Kelly le Tobar an Churraigh agus sin pointe eile faighte Dermot Walsh an t-am seo agus bearna réasúnta mór idir na foirne anois, 10 bpointe eatarthu. Cuma na masa ar Tobar an Churraigh anseo. An club is rathúil i Sligigh ach tá Naomh Muire ag teacht ar ais. Tá sí sin curtha ar dheis, an bhfuil? Tá sí curtha ar dheis. Beidh cic saor ann. Stephen Coen a bhí ann. Breathnaigh an bhfeicfidh muid í. Agus buille deireanach buailte air. Agus an ceann sin curtha thar an trasnán ag Mark Breheny. 2-11 le 10 bpointe. An séú pointe, nó an cúigiú pointe faighte ansin ag Mark Breheny. Mar sin, Tobar an Churraigh teacht amach léi sin. Ceann sin léite go maith ag an lánchúlaí, Ben McGarry. I dtreo an fear lár páirce, Smith. Naomh Muire, teastaíonn cúl uathu. Tá McGarry tagtha an bhealach ar fad suas na páirce. Mark Breheny. Na tosaithe thiar ansin agus ar deireadh Con Breheny bróig léi. Tá sí curtha thar an trasnán ag Mark Breheny. An séú pointe uaidh Breheny inniu. 7 bpointe idir na foirne. Nó 6 phointe idir na foirne. An dá chúl eatarthu anois. Feicim thíos Tommy Breheny, bainisteoir Naomh Muire, níl sé sásta. Bhuaigh sé craobh chun an chun or craobh Chonnacht. Le Sligigh i 2007. Teacht amach ansin go láidir ach siar i dtreo Fabio Cretaro. Dermot Walsh. Spás cruthaithe aige dhó féin. Agus breathnaíonn sí go maith, tá cúl eile faighte! Cian Killarn leis an dara cúl, 3 chúl glan idir na foirne agus an chuma ar an scéal anois gur le Tobar an Chorraí an lá. Tháinig an pas thríd Roy Walsh agus ní dhearna an t-ionadaí botún ar bith léi. Cic amach buailte ansin. Agus an t-am beagnach caite anseo. An 20ú craobh contae. Beidh sé an corn i lámha chaiptín Tobar an Chorraí ag deireadh an lae. Tobar an Chorraí ag teacht amach leis. Is botún déanta ansin, Stephen Coen. Stephen Coen ag iarraidh slacht níos fearr a chur ar chlár na scór. Tríú pointe uaidh inniu. Ach ródheireanach. Agus Tobar an Chorraí i bhfad róláidir. Agus an 20ú Craobh Contae buaite ag Tobar an Chorraí, an chéad cheann ó 1991. Delighted as a group. There's a lot of lads there that have been great footballers for Sligo. I remember being up in the stand in Hyde Park shouting for the Sligo and David Kelly and Brian Curran and them boys playing in that team. And they haven't won a county championship. I know.